Helo bawb, Eli sy 'ma, a heddi mae 'da fi 5 ffaith I chi am... Do drum roll please. Olivia Rodrigo. Mae hi wedi sgwennu absolute bangers fel driver's licence a good for you. Mae ei pop rock, indie pop rock vibes yn apelio at bawb, felly does dim ryfedd bod hi mor llwyddiannus. A cyn I ni mynd ymlaen, cofiwch I Tanysgrifio. Oh yeah. A dyma 5 ffaith am Olivia Rodrigo mewn 30 eiliad. Barod! Ewch! Cafodd hi ei eni yn 2003 ar y 12fed o Chwefror. Bam! Ffaith 1. Sydd yn neud hi yn Pisces. Bam! Ffaith 2. Mae hi yn Filipino-Americanaidd. Bam! Ffaith 3. Pan oedd hi'n 13, sirenodd hi yn y sioe Disney Bizaardvark. Bam! Ffaith 4. Wedyn, cafodd hi ei dewis I chwarae nini yng nghyfres High School Musical. Bam! Ffaith 5. Ond, ma' 'na fwy. Cafodd Olivia wersi canu pan oedd hi'n 6 mlwydd oed, ac ar yr un pryd nath hi dechrau actio mewn cynhyrchiadau yn yr ysgol. Felly, os ydych chi'n hoffi actio, canu, dawnsio, please, paid roi lan, achos mae 'na gyfle I bawb. Ac edrych pa mor bell yw I nawr. Ie, fi'n siarad I ti. Nawr, oeddech chi'n gwybod bod Olivia yn huge fan o Taylor Swift a Lord hefyd? Na lle mae'n cael ei ysbrydoriaeth cerddorol hi. Hefyd, mae hi'n directioner, ac ar Instagram mae hi wedi cyfaddau I sgwennu fanfiction amdano nhw. Ti ddim ar ben dy hun, Olivia. Nawr, bach o gos pobl. Roedd Olivia ar fermyn allan efo'i co-star Ethan Wacker ar y gyfres Bizaardvark. Oh, cute. Ond nawr maen nhw wedi gorffen. O diar. Ond maen nhw dal yn ffrindiau da. Ac maen nhw yn aml yn comento ar luniau Instagram ei gilydd. Na neis yn dy fe. Wow. Nawr, o ran ei steil hi, mae hi'n wisgo ddillad o'r noughties era. Felly, mae'n wisgo pethau vintage a funky, gyda splash o lipstick coch. Gorgeous. A dyna ni. Popeth I chi angen gwybod am Olivia Rodrigo. Diolch yn fawr iawn am wylio'r fideo, a cyn I chi adael, gwnewch yn siŵr bod chi'n hoffi'r fideo a Tanysgrifio. Oh yeah. A gadewch neges yn y sylwadau isod efo pwy fysych chi'n hoffi clywed am dro nesa. Dwi'n meddwl falle Harry Styles neu Shawn Mendes. Be chi'n meddwl? Rowch o bo a tara!